nizor nizor ciyaroré sári di, nizor nizor mofaadoré sári di, nizor nizor moksódoré sári di, fura koumor moksódoré samne rakí, ettefak óiyoré asé dé koum mone óile basai fare no sóna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Alhamdulillah, añí gom así. Fura Rohingya maa boináin ze zeddúrot asé, eddúrot gom asó buli acá gorír. Añár nise nis nái, añár fise fis nái. Mone gorí añár dóilla gunágar duniyar mazé baki nái. Tarfore yó Rohingyar zormo hísafe, musolmanor feçottú aiyóre duniyar mazé Allah tabarak wa taala raikké hísafe, Allar taarif, Allar cúkur, Allar modot loiyóre onorár hañsé kessú hotá loiyóre házir óiyi, hotá hoiyúm buli hoi. Añár fottú honó ki Rohingya baa boináin, baf báiyain, koul adde fel. Añár zubanor mazé honó kisimor beyadobi sádor ói táile onorá maf gorí diba, onoráttu maf sair. Hotá hoiyúm de foila sabjektot 1942 lóti Mog Bormaye añáráre kibáfe zulum gorí aiyér, kibáfe zulum gorér, kibáfe zulum goríbo, onorá beggúne zani faijjó. Añárar ducmon ei Mog Bormaye rokto loiré kibáfe kélar. Kélar de kélar, añárar kissú kissú tonzim óle Rohingyar azadir nam loi, Arkanor azadir nam loiyóre, 94, 1942, yar age lótiyóre Rohingyar rokto, Rohingyar holla ókkol besi besi aij foijjonto beser. Tarár óilde yián, tarár azadi, tarár moksód, e Rohingyar sontoras ól zin asé. Héçe kissú kissú maincé sáñt de. Ó, endilla zero pointoré ki goilló? Hótom goilló. Yián tarár azadi. Ar zedukkún lidar ól uçé, taráre hótom gorón, yián tarár azadi. Taráre bon gorí rakón, taráre dóngco gorí felón, hótom gorí felón, yián tarár azadi. Tarár azadi zodi noóito, yián eéngorí Rohingya Arkanor zobinottún hótom gorí felétte, Rohingyar rokto loiyóre doriyaré, Arkanor zobinor doriyaré dase Rohingyar rokto banai felétte. Hé thaimor mazé foijjonto tará aijja Rohingyar juan ólore, Mog Bormare besi tarár mofad hásil gorér, tarár moksód hásil gorér. Ítarar azadi óilde yián, hítarar acá Rohingya maa boináinor zibonot gorá nozaibó. Ítarare Allaye hedayot dile don, nodile tarár dara honó ham noóibo. Ar sabjektot aiyí, e social midiyar mazé hókkor awaz de de bóle, tarár cánor mazé Rohingya moloi ókkol asé de hín honó moloi ó no, tarár cánor mazé mastor ól asé de hín honó mastor ó no, tarár cánor mazé oinno honó giyé hotá hoilé hín hotá yó no. Hókkor awaz doiya, kuruta gat de de, jubba fini fini, hókkor awaz de de social midiyar mazé, tarár zubanottún ken, tarár awazottún ken, gali gulic neelibó, tarár koulottún ken gali gulic neelibó. Inor dara koumor honó asór óibo? Arkanor zobinor azadi óibo? Arkanor Rohingyar roktoré basai faribó? Hádisor zoriya sobut asé, Ze manúic ólor zubanottún gali gulic bairibó, hítarat Allar especial rahámot asé de, tarár rahámotottún marum óibo. Toi tará zodi rahámotottún marum óile, tarár awasor mazé rahámot táibo, tarár awas loiyóre Arkan azadi óibo, tarár awas loiyóre koum ettefak óibo. Honó ettefakir ekkán surot nái, honó ettefakir ekkán awas nái. Ek macor mazé ikká ARSA-r uzu awas de, ar ek macor mazé ARSA-r uzu awas de, ar ek macor mazé Islami Mahador uzu awas de, ar ek macor mazé Monno gurufore awas de, ar ek macor mazé GRC-r uzu awas de, ar ek macor mazé ARU-r awas de, ar ek macor mazé Jaliyator awas de. Iín ki hókkor awas de de maincór hásolot? Iín ki azadi lode maincór hásolot? Iín ki azadi lode maincór torika? Toi ehón MP Sumen tará, Zohon tará, héndilla kessú kessú elandaror zettór mazé átiyaror uzu awas der. Átiyar dóra, añáráttu uggúa freedom fighter uçá foribó, añáráttu yián sára honó torika nái, en hoiyé mottor. Ela ki hoór? ARSA hoóde háñca feçiror fuain, natanzar fuain. Saáde hoddin baade zaiyére ARSA hoddin suror fuain, dhahañitor fuain, folanar fuain, dosonar fuain. Iín ki hókkor awas de de maincór hásolot? Endilla mazé koum ettefak óibo? Endilla mazé Arkanor zobin azad óibo? Rohingya juan ól, hás gorí añárar murubbi ól de honó ettefak ói no faribó. Añárar murubbi ólor zubanottú ettefakir awas nái. Añárar murubbi ólor zubanottún Arkanor zobinor azadi nái. Añárar murubbi ólor zubanottún Rohingya maa boinainor roktor azadi nái. Azadi zodi tákito, aijja Rohingya maa boinainore cót cót zuke zuke hótom gorétte Mog Bormaye Rohingya maa boinainor rokto loiyóre, matár sul loiyóre, lac loiyóre, Rohingyar maa boinainor jisim loiyóre futbol kélatte Rohingya loiyóre Arkanor zobinor mazé aziya tará ettefak óito, taráttun ettefaki awas nilito. Afsus, eto boro ken e Rohingya koumor murubbi ólottún ken gairot nái. Aziya foijjonto ken ettefak ói no fare. Tarár awasor mazé, tarár koulor mazé, felor mazé honó azadi lob fa no zar. E Rohingya maa boinainor Arkanor zobinor azadi hoóde yián taráttun dehón no tuáñra? Ar uggúa Iliyas ne, honnúa uggúa hoó, tái tái buáisor mazé cíyal guzoré, fan guzoré. 6 mac ikká óile 7 mac ikká. Iín ki hoó hókkor awas de de maincór hás? Iín ki torika? Hétolla hoóidde, e Rohingya juan ól, e Rohingya koum ól, tuáñra nizor nizor mofatoré sári diyóre, añár murubbi ól, añár lidar ól, zedukkún hókkor awas dór, nizor nizor ciyaroré sári di, nizor nizor mofatoré sári di, nizor nizor moksodoré sári di, fura koumor moksodoré samne rakí, ettefak óiyore asé de koum mone óile basai fare no sóna. Homar somot añárar murubbi ól ettefak ói beci cesta goiccíl. Allar hókum nái añáráre basai no fare. Allar hókum nái añára azadi no fai, en hoi dilor óile busti. Añí ki hoitá saidde, ki hoitó lagidde, onora fura Ruáingga yótfor. Hotá, mot hotá yián hoitám saidde, añárar Ruáingga juan ól, onorar átiyaror matár mazé Arkanor azadi, onorar bondukor matát Arkanor azadi, onora ze zendila gorí faro, ze zetturot asó hétturot nizor tomzil hókkor jamat loiyóre tuáñra miliyóre, homse hom asé de koum óile bas, asé de Ruáingga óile ki gorí faro? Tuáñrattún dilottún cúk façi no uçé niki? Tuáñrattún gairot nái niki? Añárar gairot, Ruáinggar gairot hoçé giyé goi? Mosjid ól cóhid goijjé, añárar maa baf, baf dadar hoborstán ól cóhid goijjé, añárar mosóid morakes ól cóhid goijjé, añárar edúkkun gór ól, edúkkun zaga zobin hári loi félai. Onorattún asé de juan báiyain ól óile nizor azadir, nizoré nize basaitó mone hoilé Mok Bormar zulumottún, zalemor zulumottún, nizor fuain suain óile Arkanor zobinor hók faito mone hoilé, Arkanor zobinor kúcbu faito mone táile, nizor sáñti báiyain loiyóre onora mili, onora zeddúr faro heddúr cesta goríba buli aca gorír. Ar noóile Arkanor zobinor namó dóra no foribó, Arkanor zobinor hókdaró bana no foribó. Ei lidar ólor kessú kessú lidar, héçe honó beggún no, kessú kessú lidar ólor aca goríle beci corom lage. Háya corom hoóde hín nái niki añárar lidar ólottu? Kessú kessú manúic awaz de de bóle, social midiyar mazé hotá hoó de bóle. Kessúre natonza dákibo, kessúre háñca feçer fuain dákibo, ar kessúre bañal ól gundha ól dákibo. E macor mazé uinore gundha dákile, ar macor mazé uinore, iín ki hókkor awaz de de maincór hásolot? Tuáñra murubbi ólor duara koume azadi faibo? Tuáñrar zubanor mazé Allar rahámot asé? Tuáñrar koul ar de feélor mazé Allar rahámot asé? Iín ki obosta? Tuáñra social midiyar mazé uzor didi, dhoilla bodhoilla hotá hoi hoi, anewala Rohingya zin asé, inoré tuáñra óru gorí felótte. Hókkor awaz doya kuwala kuwala. Zedukkún Rohingya koum ól sóñçottu uçér, iín beggúnoré cóitan banai felótte. Gundha tuáñra banodde. Cóntorac tuáñra banodde. Biyadob tuáñra banai felódde. Azadi tuáñra forai felódde. Ettefaki tuáñra ba kisi siyan koumottún, koumor sinattún loi felódde tuáñra. Iín ki hókkor awaz de de maincór hásolot? Iín ki lidari goré de maincór hásolot? Ki maincóre iín ki nosiyot goró? Ki maincóre gundagiri cíko? Koum hókke zaito? Koum halle sot dóitto? Koum no honnán no tuitto? Tuáñrattún zodi añárar murubbi ókkolore aññí afzur gorí maf sai hoir, aññí onorattún afzur gorí maf sai, tuáñra zoldittú zoldi ettefak ói zogói. Yá añára cóñço cóñço maincé tuáñrare endilla endilla hotá hoiyúm de. Zoldittú zoldi ettefak ói zogói. Rohingya koum ól, Ya ARSA óle Ruáingaré boóñt dite dite dite, kotol goitté goitté goitté, kessú áñtularé maribó, kessú mattule maribó, kessú zero point maribó, kessú lidar maribó, kessú dase ki nam hoó, ei social mediat hotá di maribó, ar kessú dara di maribó, ar kessú dole maribó, ar kessú toluwa loi maribó, kessú górot félai maribó, kessú sorkaror gosá di maribó, ar kessú Mogoré gosá di maribó. Goitté goitté duniyait tomacá beggún goitté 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 laásottún Allattú magite magite keéne Ruáinga maa boinainor sogór faní Allah kobul goijjé, uggúa tonzim Arkanor zobinor mazé dara loi tíyai táikke. Ya taráre yó hótom goittám, Ruáinga koum de hótom ói zargói de zargói. Ruáingar bis de Arkanor zobinottú Mog Bormaye hótom gorér de gorér. Ya ar uiththé de híbar ire hótom goittó, hótom goijjá no. E Ruáinga juan ól, Ruáinga maa boinain ól, ibáre yó zetodin hótom goijjá no, inottún bic no moribó. Kessú kessú lidar kualar de, kessú kessú hókdar, koumor hókkor awaz dedde bóle. Ibáre yó zetodin hótom gorí no fare, inottún bic no moribó. Eén goitté goitté Ruáinga koum fura duniyaittún hótom óibo, Arkanor zobinottún hótom óibo. Ettefak óibo de óibo, ziín no óibo de no óibo, ziínottún Arkanor zobinor hókdar bointo mone hoór, Ruáingar kessú Ruáinga beggún de mari féler de, mari féler. Kessú Ruáinga óile Arkanor zobinor mazé basaito mon tákile, ar ahéri awaz, ahéri mesej, onoráttun aññí át zor gorí maf sai abaró, zoldittú zoldi ettefak óiyoré nizor hókkor jomator fúañti sáñs di, homasom honóddin azad óile Arkan, Arkanor báki óile boni fare no só. Añár torfóttu hotá eddúr. Añár koul adde fel zubanottún honó kisimor hoctho fai tákile, aññí hotá zani de manúic no, aññí hotá hoói zani de manúic no, aññí eto boro elómdar manúic no. Onorá maf gorí diba buli acá gorí, onoráttu maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.